Igama lami ndingu-Olwethu Luyanda Mpathu, ndisuka kwilali yakwaBhubezi. Iprogram kaLouis Agri ngijoyine ngo-August ngo-2024. Kule program ndifunde into bana umhlaba uyakwazi ukusamplisha ungaplanti noba yintoni na oyicingayo, wenze i-soil sampling. Then enye into endincedisiweyo kukuyazi iprogram into bana ukwazi ukufaka i-pesticides nokubulala i-parasites ezidla izityalo zethu nokusebenzisa umhlaba ngendlela efaneleyo. Ukhona umehluko owenziwa ile program ninzi ke futhi ngoba ndibona ba when you say ne-confidence lena nokuzethemba apha ebahlalini nendlela yokulima iyakhuthaza ngoku. I-toolkits esizifumeneyo zisincedisile kakhulu ngoba sikwazile uba sibe nalo lonke ithulusi elidingakalayo for ukusebenza egadini, sikwazi ukwenza ne-income. Ndiyakholiswa noko indlela uLouis Agri esisebenzisene ngayo nendlela akasebenza ngayo. Injongo zami ke zokuba ukugqiba kwami le project ndirhalela uba ndijoyine i-co-op okanye ndibe kwi-partnership, sikwazi ukuqhubeka silime senze inzuzo.